Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bái ókkole Ruáingga koumoré decé bidecé loizaiyum hoiyóre baijja baijjaiyóre mari féler. Ar dhíkkattú Mog bagir tabbe namor hodún oncomú toncomú hoi zetará asíya, ítarar midiyar mazé Mog bagiye maredde no, Ruáinggaye Ruáingga maredde, dalal ziín niki asé de asín Mog bagi no, Ruáingga no hoiyóre gobá dedde dahá zar. Yar baade ar kessú Bangladecór ziín niki bura foijjaton zim ókkol asé, ítarar kessú membor ókkole uggúa Ruáingga gura fuaré dóri loi zai kidnap gorí lak lak thiañ usul gorí baade mari félai, gari félai, hoddé éilla kessú hóbor neeli aiccé, onoráre zanaiyum bái inol. Aziya tarík óilde 16 tarík Epril 2025, aziyar din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán hóbor onoráre zanai de asé, yián Ruáingga ókkole hoiyé de motafe, gota hailiya dara uggúa vidiyo onorá social midiyat dekór, hodún Ruáingga bái in ókkolore gara ende kundalot di baade, baijja baijja de faik loiyóre. Te inor babote Ruáingga ókkole hoódde hondilla ar Mog bagir tabbe ókkole hoódde hondilla, in onoráre añí hoi. Foila cúruttu Ruáinggaye ki hoór hoódde hoilé hákikot ziyán asé, Arkanor mazé zaga ba zagar mazé Mog bagi ókkole beca beci Ruáingga koumoré zulum gorér, especially Ruáinggar ziín niki nojuwan fuain ókkol asé de asé, ítararé entóile Mog bagit gólar bola zuri, yar baade ar kessúre loi zai féler, ar kessúre Mog bagi ókkole tabbe dalal ókkol tuli diyé fara fara. Dalal ókkole ine zai zai fúce fúce Ruáingga koumottú ziyán asé yían loi baade oinna oinna decé bidecé mani doilla borilla decór cóppon ókkol dahái dahái endilla ondilla hoi hoiyóre zetaráttu thiañ asé de asé ítarattu bec bec thiañ fúce usul goríyóre ítararé oinna decót dehoçáibo hoiyóre nuksan gorédde dahá zar. Ar dhíkkattú thiañ fúca bec nái de ítararé ki gorér, loi zai baade mani zetarán asé yían loi baade zenen Arkanottú háli gorí féla foredde. Te oinna oinna zagar mazé loi zaiyóre, ziín niki Mog bagi ókkolor adda ókkol asé, ínor mazé zulum gorí gorí roilla borilla gorí thiañ fúca usul gorédde hoódde zana giyé. Mesalor toror hoitó sailé gota hailiya endilla uggúa vidiyo onorá deikkó, ínor babote Ruáingga ókkole hoódde motafe endilla añctho hañsé hañsé Ruáinggar nojuwan fuain ókkolore Mog bagi ókkole endilla Malaysiar uzu loi zaibon hoiyóre mani logiye hoódde zana giyé. Ziínor endilla Mog bagi ókkolor endilla adda ókkol asé de Arkanot endilla doilla boilla zaga ókkolor mazé loi zai baade ítararé bañdí baijjai baijjai baade endilla Borma thiañ 50 lak thiañr dóre matá gona ítarattú mager hoódde endilla zana giyé. Ar ziínoré endilla beca beci tokolif ókkol dedde onorá deikkó, endilla doilla boilla faik ókkol loiyóre baijja baijja vidiyo gorí goríyóre ítararé gana gucír hañsé de hoçáibolla buliyóre. Toi aró Mog bagi ókkole hámica hoóde ki, hoóde Arkanor mazé ARSA ye en gorér, un gorér, mani ARSAr uore doilla borilla ókkol bahana di diyóre nokoli hóbor ókkol nelai nelai fura duniyar muúntu ki goré ítara ARSAre hóraf banaibálla buliyóre kucíc goré. Lekin asolor mazé Arkanor mazé Ruáingga koumor mani bosóti gora ziba asé de asé, íbaré hálot nazuk gorí félai de Mog bagi ókkole. Ruáingga koumoré Bangladecóttu ikká óite uikká óite defeçá diyó tode Mog bagi ókkole. Onorá hoi faro hár uggúa Ruáingga koum Mog bagir mani dalal sára, Mog bagir ejen sára Arkanottú honó zagar mazé lori no fare. Buijjó né? Yaiyo ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítararé Mog bagi ókkol no, Arkanor mazé, Bormar mazé aró doilla borilla ziín niki PDF, TDF doilla borilla party ókkol asé de asé, ítara oddúa mili zuliyóre Ruáingga koumoré ki goré diya decé bidecé foóñsa de Ruáingga koumottú miliyon miliyon thiañ ókkol loiyóre. Buijjó né ze? Toi étolla buliyóre Ruáingga koume ki sar, insáf sar, fura duniyattú Ruáingga koumoré aziya hálot lak lak Ruáingga koumoré mani dec sára, fara sára, gór sára gorí félaiye, ar házar házar maincóre mari félaiye, burai goijjé, ín bekkún onorá hoi faro de hotá ín honó huá no forer. Te asolor mazé hotá óilde, ziín gota haili añctho hañsé asé, Ruáingga deikkó de asé, íinoré Mog bagiye loi zai baade endilla taráttu ódode doilla borilla zagar mazé ki ókkol asé, tabbe dalal ókkol asé tarar. Ítarar átor mazé loi zai baade ítararé gorér dua. Buijjó né? Te ehón kessú The Arkan Express News hoiyóre, zibá niki uggúa Mog bagi ókkolor tabbe dalal midiya asé de asé, íbar mazé ki leikké ínor babote onoráre añí zanaiyum. Te iín hon añí translate gorí de no, Mog bagir tabbe dalal ókkol ziín niki asé, ínor babote kessú Ruáingga koumoré ezafa gorí de kiyólla hoilé, Ruáingga koumor bútore kessú Ruáingga koumolla ham gorír hoiyóre, Mog bagilla ham gorér, Ruáingga koumoré borbad gorédde dahá zar. Ruáingga koume zani fare fán hone Ruáinggalla ki gorédde. Ítara hoódde endilla refugee Sahara tuwai ókkol ziín niki asé, mani Ruáingga ókkolor hoódde re asán zoron bada hoitó sailé. Ítara hoódde misá hóbor ókkol foilar hoódde endilla uggúa video failore upload goríyore ziín niki Ruáingga ókkolore marer. Zibá niki video asé íbar babote hoódde eriya, buijjó né? Toi video zibá asé de asé íba goto hailiya Eprilor 15 tarikottú dóra dóri ore, ziín niki dalal ókkole maredde ítarare, Ruáingga ókkolore, Íin Mog bagi marer hoiyóre, yáni, Ingilícot óite, Bormí zuban óite, Rohingya zubanor mazé óite, de social mediar mazé ki gorér, viral gorér, ziínoré niki Rohingya ókkolóre Mog bagi ókkole endilla hoóde, insaniyotor hélaf marer dóilla bóle. Íin tin eriya en hoiyóre, íin ítara leikké. Toi íin asólor mazé bóle, Mog bagi marer de en no. Buijjó né? Éçe zibá niki uggúa maiyafua deikkó de táibo onora video mazé, Rohingya maiyafua en hoiyé ítara, ze niki Mog bagir tabbe dalal ókkol asé ítara, toi dalal ókkolor leader bóle maiyafua íba. Buijjó né? Yar baade aró dóilla dóilla video ókkol goijjé, video ókkol íin gorí gorí óre tarár family member ókkolóre de façaibólla, tiañ usul goríbolla, en hoiyóre ítara hoór. Yar baade, mani asan zubanor mazé hoitó sadde hoilé añí lamba cúra íin hoór gun no hoóir. Rohingya koum, éçe ze niki maredde asé, íin Mog bagiye maredde no, Rohingya maredde, Rohingya dalal. Maiyafua zibá asé, ta asé íba ódde Rohingya dalal en hoór. Te ehón asól hákikot hoitó sadde hoilé Rohingya koume Arkanottú hoódde íin e motafe. Yar baade ar kissú Rohingya ókkol Mog bagire dalal estemal gorí baade, mani Malaysia oinno oinno dec foijjonto foóñiccé de ítara hoódde. Mog bagi ókkolóttu zaga ba zaga mazé, buijjó né, sirif, Mog bagir ziín niki, dalal gorédde asé, adom biyari gorédde asé, íinor mazé Mog bagi, especially kessú Mog bagir hémayotdar Rohingya ókkolóre estemal gorér. Buijjó né? Ze taráre estemal goríyoré Rohingya koumor nam hóraf ók de. Buijjó né? Onora hoi faro Arkanor mazé hátiyar dóijja bútore, hátiyar dóijja de éçe bútore beca beci Rohingya koum asé, awam óite, mastor ókkol óite, moloi mosóitta tarár dóilla moloi ókkol óddo asé. Buijjó né? Te endilla maiyafuain ó asé. Buijjó né? Íinoré estemal gorí baade ódode marabar dóilla dóilla, mani endilla mumikká aní baade ódode, mani Rohingya koumor nam hóraf goríbolla buli óre kucíc gorédde asólor mazé. Lekin íin bekkún Mog bagir member ókkol. Te étolla buli óre kessú Rohingya ókkole hoódde, ziín niki Mog bagir tabbe dalal ókkol asé, Mog bagir hémayotdar Rohingya ókkol asé, yar baade ar kessú Mog koum ókkol endilla asé, ze tará niki Rohingyattóre bála gorí Rohingya hotá zane. Buijjó né? Maiyafuain ók, morotfuain ók. Te ítarare estemal gorí baade ki gorédde, Rohingya koumor nam hóraf goríbolla buli Mog bagiye kucíc gorér. Te endilla Mog bagi ókkole ziín niki Rohingya koumor hóraf goríbolla kucíc gorédde asé, íinor mazé sáñt óder kessú, ziín niki Onco Mungya tará hodún Mog bagir adde niyojit dalal ókkol, yar age NLD nam diyóre Rohingya koumore zulum goijjíl, ehónor thaimor mazé NUG nam diyóre ódode Mog bagi loi miliyóre Rohingya koumore tabah gorér. Buijjó né? Rohingya koume hoódde. Buijjó né ziya? Toi Rohingya koume hoódde ki, ziín niki Mog bagi loi miliyóre Rohingya koumore tabah gorédde asé Arkanor mazé, íin honó hálotor mazé Rohingya no. Aziya Mog bagir power faiyóre tuáñra zulum goró Rohingya koumore. Toi eén no tháriba de ki, aziyattú hoyek mac age, age ehón Arkan yían military r accíl, Bormar accíl, ehón Mog bagir óiye, muúntu ek din zai baade ódode Rohingyar aibó, óibo zomin yían. E thaimor mazé tuáñra zedún niki Mog bagir tabbe dalal ókkol asé de asé, e thaimor mazé Rohingya koume insáf íin goríbo, tuáñra niki Mog bagi loi miliyóre Rohingya koumore tabah gorór. Rohingya koum hoódde íin onorare añí hoóidde báiyain ól. Te yar baade Bangladesh Rohingya refugee camp or ekkán hóbor báiyain ól. Bangladecor mazé ziín niki hátiyar dóri hodún búra foijjé de hodún Rohingya asé, añí nam no dóri, Rohingya koum hoi faro. Ítarar áttor hottú uggúa Rohingya fuare dóri loi zai kidnap gorí, tiañ foicá usul gorí mari garai félaiye hoódde endilla kessú hóbor. Ziín niki Bangladecor fulicor torfóttu adde Rohingyar endilla aró bout kessú media ókkolor mazé leikké hóbor yían. Toi onora social media luwat faiba. Toi hóbor óilde, endilla ziín niki Bangladesh Rohingya refugee camp asé, camp óilde Block G37, camp 10 area, Baluhali 1 or mazé, buijjó né? Toi endilla uggúa Rohingya fua zibáre niki dóri loi giyé goi kidnap goríyoré, zibár nam óilde Muhammad Akram, bafor nam óilde Muhammad Idris Hussain hoór. Toi e morotfua íbare loi giyé goi de íinor babote íbare uggúa egana uccí torfóttu media ókkolore report zanaiye hoódde motafe e fua íbare Eprilor 3 tarikor din dóri loi giyé goi, ziyán niki camp 10or, ziyán niki bazar asé hoódde asé yíanottú. Buijjó né? Dóri loi zai baade endilla ekkán osinno zagar mazé loi zaiyóre raikké, rakí baade íbar family member or torfóttu endilla tiañ foicá maiggé. Buijjó niya? Toi eçé report zanaiyé de motafe Bangladecor tiañ 3,50,000 tiañ hañsé hañsé maiggé no hoór. Buijjó niya? 3,50,000 tiañ hañsé hañsé maiggé de entu mani, family member ottú zedún don asé edún diyé, di baade fua íbare mariyóre ek motat garai félaiye en hoódde endilla zana giyé. Toi e fua íbar uggúa sasaye hoiyé de motafe eriya, buijjó né? Bangladecor hókumotor torfóttu ziín niki hodún dahait ókkol asé yá, ítarar uggúa member ore bóle tuaiyóre dóijje, tuai dóri baade hókumotor torfóttu zehón ítare dóro goríyóre, dók diyé, marfit goijjé de asé, íte hoiyé, mani fua íbare loi zai añára fólana zagar mazé rakí, fólana zagattu tiañ fai baade añára fólana zagar mazé mari garaiyé en hoiyóre, E fua íbar mora lac, bídiyo tídiyo dua social media mazé asé, lekin onoráre añí bídiyo mazé dahái no faridde. Te Facebook ot, YouTube ot tulile mottor ítara inore haçi féle, mani ítarar community guideline or hélaf de étolla, étolla añí onoráre eçé bídiyo no daháir, bídiyo onorá social media ze honó zagar mazé lot faiba. Te fua íbar mamuye hoódde, moiye náki sasaye hoiyé de motafe, éçe fua íbare dóri loi giyé goi de ín hon fathir member óin hoódde hoilé Bangladecór mazé uggúa bura foijja fathi nái, onorá hoi faro. Íbar member ókkol tin sairgúa maincór nam ó hoiyé de asé. Tobe enol moóci inor nam onorá social media mazé hóbor zeçé leikké de asé ítara luwat faiba. Toi e fathi inor member area toi ítara hoi faro aziya no, ítara beci deri fonjottor hátiyaror nam dóri baade mura mura duñri duñri dhoilla dhoilla goríyore foto bídiyo goríyore dahá. Yar baade ar kissú Bangladecór refugee camp or mazé Rohingya koumore ki ki hálot ókkol gorédde onorá hoi faro. Buijjó niya? Te hálot óilde bazi ól endilla eriya. Rohingya koumore dóri loi ze hodún guri guri masum bacca ókkolore, noraina fuain ókkolore, hoicca fuain ókkolore, tiya foicá usól gorí baade mari garai felon hodé endilla asán no. Te Bangladecór hókumote dóriyore bair goijjé.